Hi, what, what is your name? Aloha, ʻo au ʻo Kolomona. ʻO Kolomona koʻu inoa Hawaiʻi, ʻo Kyle koʻu inoa haole. Thank you. And where are you from? Uh, no Nuʻuanu mai au, no kēia mokupuni nei o Oʻahu. Do you have any relatives who are Hawaiian? ʻAe, he Hawaiʻi koʻu makuahine a me kona makuahine ʻo, um, ʻo Buckwan Wong kona inoa. Great. Uh, does she speak Hawaiian? ʻAʻole, ʻaʻole lākou i uh, ʻōlelo iki i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Okay. Why did you choose to learn Hawaiian? Um, iaʻu ma ke kula kiʻekiʻe, ua hele wau i kekahi kula kiʻekiʻe, ua hele wau i kekahi kula kiʻekiʻe Hawaiʻi, akā ʻaʻole i koikoi ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i koʻu makahiki 12, ma mua pono o ka puka ʻana, ua loiloi ʻia mākou, ua loiloi ʻia ko mākou ʻōlelo Hawaiʻi, a ua piholo wau. A i ia wā, ua manaʻo wau, he koʻikoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi no nā haumāna a pau ma ia kula. A ua manaʻo wau ʻaʻole hiki iaʻu ke holomua me ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, no laila, ua aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Iaʻu iho ma kekahi māhele, a laila ua hoʻomau ma kēia kula nei o, uh, ma kēia kula nui nei o Mānoa. Wonderful. Thank you very much. Are you uh, currently using Hawaiian in your daily life now? ʻAe, ʻōlelo Hawaiʻi wau uh, ma ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue a me nā hoa kekahi. Um, no laila, hele wau i ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue i ʻelua lā o ka pule. Great. Um, so, uh, one more time, can you tell me where you work? ʻO hana wau ma ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue. Great. So tell me about Anuenue School. Uh, he kula kaiapuni ʻo Ānuenue, ʻōlelo Hawaiʻi lākou ma nā papa a pau, koe nā papa ʻōlelo Pelekania. Um, a he kula ia mai ka papa mālaaʻo a i ka papa 12. Wonderful. Are you a teacher there? ʻAe, he kumu kākoʻo wau ma laila. What do you teach? Um, aʻo wau i ke kula, i, aʻo wau i ka papa ʻepekema, ka papa akeakamai. Science, well, that's interesting. Can you teach us something from your science class? ʻAe, hiki nō. Uh, no laila, i ka makahiki kula nei, ua aʻo wau i ka papa kālai mea ola ma ka ʻōlelo haole ua kapa ʻia ka biology. A ma ka, ma, ma ia māhele ala o ka biology, he mea nui um, ka hoʻoili ʻana i ka ʻikepili ma ka DNA. No laila, eia kekahi mea, kekahi wahi haʻawina aʻu i aʻo ai i nā haumāna, uh, no ka hoʻoili ʻana i ka ʻikepili mai ka DNA a i ke kumu ʻiʻo. No laila, penei nō ia. Mālama ʻia ka ʻikepili ma ka DNA. Kope ʻia ka ʻikepili mai ka DNA i ka RNA. A unuhi ʻia ka ʻikepili mai ka RNA i ke kumu ʻiʻo. ʻO ia nō. Mahalo. Thank you very much, Kyle. Uh, thank you so much for sharing with us today, and I hope that uh, some people, if they find interested in learning uh, some Hawaiian, can maybe send their kids to your school or maybe join themselves. A, ʻo ia, komo mai. Thank you, Kyle. All right, thank you very much.